እንደምን ቆይታችኋል ተማሪዎች? እኔ ረዲት ስጦታው ባላለሁኝ የ12ኛ ክፍል የባዮሎጂ ትምህርትን አብረን እያየን ቆይተናል። እስካሁን የመጀመሪያውን ዩኒት ዛሬ የመጀመሪያውን ዩኒት የመጨረሻውን ፓርት አብረን እናያለን ማለት ነው። ስለዚህ እንደምታውቁት ዩኒት 1 አፕሊኬሽን ኦፍ ባዮሎጂ ላይ ዲስከስ እያደረገ ያለ ክፍል ነው። ቀጥሎ የምናየው ምንድነው? the application of biology in agriculture በግብርና ውስጥስ ምን አስተዋጽኦ አለው የሚለውን እናያለን። የመጀመሪያው biopesticides ነው። the use of biopesticide, and these biopesticides can be defined as a biological agent such as bacteria, fungus, virus or their components which can be used to kill susceptible insects. Biological agent bio የምንለው እዚህ ጋር ያው biological agent ነው የምንጠቀመው, and they are pesticide ናቸው that can kill different types of pests. They are the microorganism or the organism itself or their component or their product. The product of the microbe can be used as a pesticide ማለት ነው። ማይክሮብ ወይንም ኦርጋኒዝሙ ራሱ ሊሆን ይችላል እንደ ፔስቲሳይድ የምንጠቀመው, ወይንም ደግሞ እሱ የሚያመርተው የተለያዩ ሜታቦላይትስ ወይም ደግሞ የተለያዩ compounds can be used to kill susceptible insect pests. And there has been a long-term interest in the use of bacteria, fungus, virus as a bioinsecticide or biopesticide. ያው ለረጅም ጊዜ ኬሚካል መጠቀም ያው ኢፌክቱ ኮንሲኩዌንሱ እየታየ ነው በጊዜ ሂደት። ኬሚካልስ as a pesticide መጠቀም የራሱ የሆነ ችግር አለው። ነን ታርጌትድ የሆኑ ኦርጋኒዝም ያጠፋል፣ ፕላንቱን ይጎዳል፣ ሶይሉን ይጎዳል እና ወደ ፉድ ቼን ውስጥ ደግሞ እንደገና በመግባት ወደ ሰዎች ይመጣል ማለት ነው እነዛ ኬሚካልስ። ስለዚህ ኬሚካል ፔስቲሳይድ ከመጠቀም ይልቅ እነዚህ ባዮሎጂካል ፔስቲሳይድ የመጠቀም ኢንተረስቱ ቆይቷል ከመጣ። ያው ፕራክቲካሊ ያው ብዙ ጥናት ስለሚፈልግ አሁን መጠቀም ባለብን መጠን አልተጠቀምንም እንጂ ይሄ በጣም አስፈላጊ አንድ የባዮሎጂካል የጥናት ዘርፍ ነው ማለት ነው። እና አንዳንድ ጊዜ ምን ልናደርግ እንችላለን? we can use the microbe itself as a pesticide. It can be a bacteria, it can be a fungus or a virus. እሱን ራሱን ምን ልናደርግ እንችላለን? ይሄ እዚህ ጋር ቫይረስ እንደ ኤግዛምፕል ነው የመጣው። በዚህ ቦታ ምን ሊሆን ይችላል? ባክቴሪያም ሊሆን ይችላል፣ ፈንገስም ሊሆን ይችላል። ቀጥታ as a pesticide ልንጠቀምበት እንችላለን። or we can incorporated protectant. ለምሳሌ አንዳንድ ጂኖችን ከባክቴሪያ ወይንም ደግሞ ከፈንገስ ወስደን ሬዚስታንት ወደ ሪኮምቢናንት ባዮቴክኖሎጂ በመጠቀም አንድ ጂን ወደ ፕላንት ውስጥ ኢንትሮዲዩስ በማድረግ ወይም ደግሞ ኢንሴክት ሬዚስታንት ኦር ፔስት ሬዚስታንት ጂን አይሶሌት ተደርጎ ያንን ፕላንቱ ውስጥ ኢንሰርት በማድረግ ፕላንቱ ራሱ ምን ሊሆን ይችላል? ፔስቲሳይድ ሊሆን ይችላል ማለት ነው። ይሄንን በኋላ ላይ እናየዋለን። ይሄ ፕላንት ኢንኮርፖሬትድ ፕሮቴክታንት የምንለው ኢንሰርቲንግ pest resistant gene into the plant and transform the plant into pest resistant plant ማለት ነው። transgenic plant የምንላቸው. Or we can use the biochemical pesticide. The chemical might be produced by the bacteria or it may be produced from the fungus. So ያንን ኤክስትራክት አድርገን ያንን ባዮኬሚካል እንደ ፔስቲሳይድ ልንጠቀም እንችላለን ማለት ነው። So these are the three major ways that we can use or we can apply this biological knowledge to produce some sort of biopesticide. And the bacteria like Bacillus thuringiensis and Bacillus papillae are the two major bacteria of interest. ይሄንን ባዮፔስቲሳይድ የሚለውን ኮንሰፕት ወደ መሬት አውርደን ወደ አፕሊኬሽን ስንገባ እነዚህ
ሁለት የባሲለስ ባክቴሪያ ዝርያዎች በጣም ኮመንሊ የምንጠቀምባቸው ናቸው። ለምሳሌ ይሄ ባሲለስ ትራንጀንሲስ የምንለው የባክቴሪያ አይነት it is used on a wide variety of vegetables and crops, fruits, shade trees and ornaments. ይሄንን የባክቴሪያ አይነት በጣም በብዙ መልኩ ቬጂቴብልስ ላይ አትክልት ላይ ክሮፕሶች ላይ የተለያዩ ፊልድ ክሮፕስ አዝርቶች ላይ ፍሩቶች ላይ እና የተለያዩ ደግሞ ውበት ያላቸው አበቦች ላይ ወይም አትክልት ላይ የመጠቀም ትሬንዱ አሁን በጣም በሰፊው እየተደረገ ያለ የአንዱ የባዮቴክኖሎጂ አፕሊኬሽን ነው in the area of agriculture. And so this Bacillus papillae is used to primarily against Chinese beetle larvae. Both bacteria are considered harmless to human. እነዚህ ባክቴሪያዎች የምንጠቀምባቸው ለምንድን ነው? እንደዚህ frequently in the area of agriculture ሰዎች ላይ የሚያመጡት ጉዳት የለም። they are not pathogenic to human. ሰዎች ላይ በሽታ አምጪ ስላልሆኑ በግብርናው ዘርፍ ላይ ጥሩ መልኩ እየተጠቀምንባቸው እንገኛለን። and the Pseudomonas which contain the toxin producing gene from Bacillus thuringiensis is used to maize to suppress black cutworm. ይሄ black cutworm የምንለው ብዙ ጊዜ ይሄ በቆሎና ሌሎች አዝርቶችን በጣም የሚበላና የሚጨርስ ፊልድ ላይም በጣም ከባድ ዳሜጅ የሚያመጣ የወርም አይነት ነው። እንደምታዩት እዚህ ጋር የትል ነው በቆሎን እየበላን ያለውና ይሄ ሲዶሞናስ የሚባለው የባክቴሪያ አይነት ከባሲለስ ትራንጀንሲስ ላይ ያለ ቶክሲን ፕሮዲዩሲንግ ጂን እዚህ ውስጥ ኢንሰርት በማድረግ ይሄንን ብላክ ከት ወርም የምንለውን ኮንትሮል ለማድረግ ተጠቅመውበታል። አሁን Pseudomonas fluorescens ምን አለው? it has a toxin producing gene. ይህን toxin producing gene ከየት ነው ያገኘው? from Bacillus thuringiensis እዚህ ጋር ቀደም ካልናቸው የባሲለስ የባክቴሪያ ዝርያዎች አንዱ ነው። ስለዚህ እሱ ምን ያደርጋል? ይሄንን worm infect ያደርግና ይገለዋል ማለት ነው። ስለዚህ whenever there is a black cutworm they introduce this Pseudomonas bacteria, a transgenic bacteria ነው, so that it can attack the worm and make the field or the crop field free from this worm. And we can also use a virus. There are 3 major virus groups that do not appear to replicate in warm-blooded animals. አሁን ቫይረስንም as a biopesticide ስንጠቀም we have to make sure that they are not pathogen አለመሆናቸውን ቼክ ማድረግ አለብን ማለት ነው። so there are 3 major virus groups. 3 የቫይረስ ግሩፖች አሉ አብዛኛውን ጊዜ የምንጠቀማቸው እና they do not appear to replicate in warm-blooded animals. ስለዚህ እንደምታውቁት ቫይረሶች they are very specific in their host. የፕላንት ቫይረስ ከሆነ አኒማል አታክ አያደርግም in most cases. warm-blooded animal infect የሚያደርግ ቫይረስ ደግሞ ሌሎች cold-blooded animals ላይ ብትሄዱ they might not have the ability to attack those group of organisms. So viruses are very host specific ናቸው። ስለዚህ እነዚህ 3 የተመረጡ የቫይረስ አይነቶች that are used as a biopesticide, they are not what? They cannot replicate in warm-blooded animals including human being ማለት ነው። ስለዚህ ሰዎችን ሆነ እንስሳትን ኢንፌክት አያደርጉም። እዛ ውስጥ የሰዎች ወይም የእንስሳት ሴል ውስጥ ገብተው ሪፕሊኬት የሚያደርጉበት አቢሊቲ የላቸውም። they lack this ability of infecting the cell of a warm-blooded animals so that they are used for this purpose. and ያ ማለት ምን ማለት ነው? they are host specific ናቸው ለማለት ነው። እነዚህ 3ቱ እነማን ናቸው ብለን ከጠየቀን የመጀመሪያው ምንድነው? ኒኩላር ፖሊሃይድሮሲስ ቫይረስ NPV የምንለው
የቫይረስ አይነት ነው። and these insect virus were discovered in 19th century and have been known to cause a high mortality in insect population. እዚህ ጋር የምታዩት አሁን healthy worm አለ እዚህ ጋር after it is infected with this nuclear polyhydrosis virus እንደምታዩት ሰውነቱ በሙሉ disintegrate አድርጎ በዚህ መልኩ ይሞታል ማለት ነው። they can infect and kill these insects. high mortality rate ነው ያላቸው የመግደላቸው አቅም በጣም ከባድ ነው ማለት ነው። ስለዚህ they cannot infect the plant ፕላንቱንም አይገሉም እንደገና warm blooded animalsንም ኢንፌክት ማድረግ አይችሉም but they specifically attack these insects and they make these insect pests እንዳይራቡ እንዳይባዙ እና ወዲያው እንዲሞቱ በማድረግ ይሄንን ፔስት ኮንትሮል ለማድረግ ተጠቅመውባቸዋል ማለት ነው። ሌላ granulosis virus የምንለው this virus target insects and are popular as insecticide for farmers targeting lepidopteran larvae. እነዚህ የቫይረስ አይነቶች granulosis virus የምንላቸው the GV they target insects and they are popular as insecticide for farmers targeting lepidopteran larvae. ይሄ lepidopteran larvaውን ምን ያደርጉታል በቀላሉ ኢንፌክት ያደርጉታል በቀላሉ እንዲሞት ያደርጉታል ማለት ነው። እዚህ ጋር ኢንፌክትድ ሆነ እንደምታዩት some portion of the insect or the larvae start to swell ያደረገ መጨረሻ ላይ እንደዚህ ደርቆ ይሞታል ማለት ነው። so this is one of the virus that used as a biopesticide and the other one is cytoplasmic polyhydrosis virus የምንለው ነው. and these viruses cause a chronic disease and reproduce only in the stomach of insects. so እነዚህን የኢንሴክት አይነቶች እዚህ ጋር እንደምታያቸው ኖርማል ናቸው but after they are infected with this cytoplasmic polyhydrosis virus ኢንፌክት ተደረጉ በኋላ እንደዚህ አንዴ ወደ ውስጥ ከገባ በኋላ ሪፕሮዲዩስ የሚያደርገው የት ነው የኢንሴክቱ ስቶማክ ውስጥ ነው። ስለዚህ በቀጥታ ወደ ውስጥ ይገባል ስቶማክ ውስጥ ሪፕሮዲዩስ ያደርጋል መልቲፕላይ ያደርጋል መጨረሻ ላይ ኢንሴክቱን ይገለዋል ማለት ነው። so these are the three type of viruses that are used as a biopesticide. ያንን ቫይረስ ኢንፌክት እንዲሆን እናደርገዋለን እዛ አካባቢ። ስለዚህ ኢንሴክቱ እንደመጣ ቫይረሱ ኢንፌክት ያደርጋል በቀላሉ በአጭር ጊዜ ውስጥ ይሞታል ከዛ አካባቢ ይሄዳል ማለት ነው። the other group of organism is the fungus. the fungus so there are over 500 different fungus that are associated with insects. over 500 different funguses are associated with insect. ከ500 በላይ የተለያዩ የፈንገስ ዝርያዎች ከኢንሴክት ጋር የተገናኘ ነገር አላቸው ማለት ነው in one or another way. and infection and disease occur primarily through the insect cuticle. ብዙ ጊዜ የኢንሴክት ኪዩቲክል ወይም ደግሞ ይሄ የኢንሴክቱ ኤክስትራሴሉላር ማትሪክስ የምንለው ከላይ የምናገኘው which is usually made up of protein and polysaccharide chitin. ስለዚህ ይሄ ፈንገሱ ብዙ ጊዜ ያንን ፕሮቲን ሪች and carbohydrate rich የሆነውን የኢንሴክት ኤክስትራሴሉላር ማትሪክስ which is commonly called the insect cuticle የምንለውን ያንን እንደ ምግብነት ይጠቀመዋል ማለት ነው። ስለዚህ ምን ያደርገዋል ኢንሴክቱ ላይ ከላይ ማደግ ይጀምራል ፈንገሱ። ስለዚህ ያንን ካርቦሃይድሬት እየበላ ያንን ፕሮቲን እየበላ መጨረሻ ላይ የኢንሴክት ኩቲክል ቶታሊ ዳሜጅድ ይሆንና ኢንሴክቱ ወደ አለመኖር ይሄዳል ማለት ነው። so there are 4 major genera have been used. ከነዚህ ከፈንገስ ውስጥ 4 ሜጀር ጀነራ ለዚህ ለባዮፔስቲሳይድ ፐርፐዝ እንጠቀምበታለን ነው። so Beauveria, Buccinia and Metarhizium
Anisophilae are used for control of the Colorado potato beetle. ይሄ ኮሎራዶ ፖታቶ ቢትል የምንለው እዚህ ጋር እንደምታዩት አይነት ያለ ኢንሴክት ነው። ብዙ ጊዜ ምንድነው የሚያደርገው? የድንች በሚተከልበት የድንች እርሻ ወይም ማሳ ላይ ምን ያደርጋል? ይሄንን ቅጠሉን በሙሉ በአጭር ጊዜ ውስጥ በመብላት ምን ያደርገዋል? ፕላንቱን እንዳያድግና ፍሬ እንዳያፈራ ያደርገዋል ማለት ነው። and the frogoper in sugarcane plantation ፍሮጎፐር የምንለው ደግሞ የስኳር ለስኳር ምርት የሚጠቅመውን የሸንኮራ አገዳ ተክልን በማጥፋት የሚታወቅ ነው። እና እነዚህ የኮሎራዶ ፖታቶ ቢትል እና ፍሮጎፐር የምንላቸውን አታክ የሚያደርጉልን ይሄ ቡቬሪያ እና ሜታራይዚየም የምንለው የፈንገስ አይነቶች ናቸው። and Versitilium and Entomophthera and Versitilium have been associated with the control of aphids in the greenhouse and field environment. እነዚህ aphids የምንላቸው በጣም ጥቃቅን የሆኑ ከፕላንት ቲሹን ውስጥ ሳክ ያደረጉ ኒውትሪየንት በሙሉ ሳክ የሚያደርጉ የኢንሴክት አይነቶች ናቸው። አፊድስ እንላቸዋለን። በጣም ጥቃቅን ናቸውና እነሱንም ጭምር የሚያጠፉ የፈንገስ አይነቶች ናቸው እነዚህ ማለት ነው። and the other one is the use of TI plasmid as a vector. TI plasmidን እንደ ቬክተር በመጠቀም ደግሞ biopesticide መስራት ተችሏል ማለት ነው። so we have to define what is TI plasmid and what is a vector. TI plasmid የምንለው ምንድነው? it is a tumor inducing. this T stands for tumor and I stands for inducing. so TI is a tumor inducing plasmid. and plasmid is a small circular extra chromosomal DNA that replicate independently of the central chromosome of a bacteria. ብዙ ባክቴሪያዎች ምን አላቸው? ፕላስሚድ አላቸው. if it is a bacteria and ያው ባክቴሪያ እንደምታውቁት ኒውክለስ የለውም. the whole DNA molecule is simply floating in the cytoplasm and there is a small circular DNA. it is small in size and it's usually circular and it can replicate independently without the command of the central DNA molecule. ይሄኛው ዋናው ክሮሞዞም በማያቀበት መልኩ ራሱን ሊያባዛ ይችላል የፕላዝሚድ የምንለው እና it is small in size ሳይዙ በጣም አጭር ነው። ስለዚህ this TI plasmid የምንለው tumor inducing gene የያዘ ፕላስሚድ ማለት ነው። እዚህ ጋር the total plasmid ቢሆን segment of it contain tumor inducing gene ያደርጋል of the Agrobacterium tumificans to introduce glyphosate resistant into soybean crops. አሁን ይሄ ስራ የተሰራው the use of TI plasmid as a vector እንዴት ነው አፕላይ የተደረገው አግሪካልቸር ላይ ብለን ብናይ we have an agrobacterium bacteria አለን። ስሙ agrobacterium tumificans ነው the full scientific name. and this bacteria contain a plasmid አለው። ይሄ ፕላስሚድ ደግሞ ምን ይዟል? tumor induce የሚያደርግ the tumor እዚህ ጋር ዴፊኒሽኑን ለማየት tumor means an abnormal mass of tissue that forms when cells grow and divide more than they should or do not die when they should. ሴሎች ሪፕሮዲዩስ የሚያደርጉበት የራሳቸው ሬት አለ ወይም ደግሞ ፓተርን አለ።
ከዛ በኋላ ደግሞ የሚሞቱበት ደግሞ አዳዲስ ሴል ሁሉ ጊዜ ይፈጠራል። ከዛ ደግሞ ይሞታሉ። ከዛ ደግሞ ሌላ ይፈጠራል። ይሄ የሴል ሳይክል አለ። ከዛ ሴል ኖርማል የሴል ሳይክል ውጪ በሆነ መልኩ there might be a formation of abnormal mass of tissue አንድ ቦታ ላይ ዝም ብለው ይባዛሉ አይሞቱም። ስለዚህ ምን ይፈጠራል? እንደዚህ አይነት ቲዩመር ወይም እጢ እንደምንለው አይነት ነገር ይፈጠራል ማለት ነው። ፕላንትም ላይ ይፈጠራል፣ ሰዎችም ሰውነታችን ላይ ይፈጠራል። እንደዚህ አይነት abnormal growth of the tissue due to the abnormal cell growth, abnormal cell cycle ማለት ነው። ስለዚህ ምንድነው የሚሆነው? ይሄ agrobacterium bacteria it contain a plasmid and in the plasmid it contain a gene which is responsible for tumor formation እንደዚህ አይነት እንደምናየው tumor form ያደርጋል ማለት ነው። ይሄ agrobacterium አንዱን ፕላንት ኢንፌክት በሚያደርግበት ጊዜ due to the presence of this gene ይሄ በሽታ ይፈጠራል ብዙ ጊዜ ማለት ነው ፕላንት ላይ። one way to introduce transgene into a plant is use of the agrobacterium tumeficans. transgene plant መፍጠር ስንፈልግ ወይንም ደግሞ አንድ ፕላንት አለ ከዛ አንድ የሆነ ጂን ከሌላ ፕላንት ሊሆን ይችላል ወይንም ደግሞ ከሌላ ፈንገስ ሊሆን ይችላል ወይም ደግሞ ከባክቴሪያ ሊሆን ይችላል አንድ ያስፈልጋል ብለን የምንፈልገውን ጂን ወደዚህኛው ፕላንት ማስገባት ብንፈልግ ምንድነው የምናደርገው? we have to use this agrobacterium bacteria ማለት ነው። this is a species of bacteria that has a plasmid called the TI plasmid that cause tumors in the plant it infect ያደረገውን ፕላንት በሙሉ ምን ያደርጋል? ይሄ ቲዩመር ፕሮዲዩስ እንዲያደርጉ ያደርጋል ማለት ነው። እና ይሄ ችግር ነው በመሰረቱ ስናየው። ግን ይሄንን ችግር ወደ ጥቅም እንዴት እንቀይረው? ምክንያቱም ይሄ ባክቴሪያ ኢንፌክት ባደረገ ሰዓት ምንድነው የሚያደርገው? ይሄንን ፕላስሚድ ቲአይ ፕላስሚድ ምን ያደርጋል? ወደ ፕላንት ውስጥ ኢንጀክት ያደርጋል። እና ያቺ ፕላስሚድ ፕላንት ውስጥ ከመግባቷ የተነሳ ነው ቲዩመር ኢንዲዩስ ስለሚያደርግ ቲዩመር ፕሮዳክሽንን ስለሚያነሳሳ ምን ያደርጋል? ፕላንቱ ቲዩመር ፕሮዲዩስ ያደርጋል ማለት ነው። and this is the glyphosate አንቲፔስት ነው። አረም ለማጥፋት የምንጠቀምበት የጸረ አረም ወይም ደግሞ ጸረ ፔስት የምንለው ነው። እሱን ያው እዚህ ጋር እንደምትመለከቱት ሰዎች የተለያየ እርሻ ላይ ያንን በመንፋት ይሄንን ጸረ ተባይ በመንፋት ያንን አካባቢ ክሊር ያደርጉታል ማለት ነው ከአረም አላስፈላጊ ከሆኑ competitors in that area. so እዚህ ጋር ቲዩመርን ዲፋይን አድርገናል። the Agrobacterium tumeficans is a soil bacterium by its nature በተፈጥሮ የምናገኘው ሶይል ውስጥ ነው። ሶይል ባክቴሪየም ነው and that has the ability to infect plant cell ምን አለው? it has the ability to infect plant cell ምን ያደርጋል? ኢንፌክት ያደርጋል and transfer a defined sequence of their gene to the plant cell by infection and a causative agent of crown gall disease. crown gall disease የምንለው እዚህ ጋር ቲዩመር ፕሮዲዩስ የሚያደርጉት ማለት ነውና so once we define this term and the last term is glyphosate, it is a widely used herbicide that can kill certain weed and grasses. And this glyphosate works by blocking an enzyme essential for plant growth. A glyphosate የምንለው herbicide ነው፣ ጸረ አረም ነው። ስለዚህ ምንድነው የሚያደርገው? የተወሰኑ የአረም አይነቶችን ምን ያደርጋል? ይገላል ማለት ነው። አሁን ሶያቢን ነው በዚህ ኬዝ አሁን እያየን ያለነውና ሶያቢን እርሻ ላይ አላስፈላጊ አረሞች በሚኖሩበት ጊዜ
ሰዎች ምን ይጠቀማሉ? ይሄንን ጸረ አረም ይጠቀማሉ ማለት ነው። እና ይሄ ጸረ አረም እንዴት ነው የሚሰራው ካልን it can block an enzyme essential for plant growth ለፕላንት ግሮዝ በጣም አስፈላጊ የሆነውን ኤንዛይም ፕላንት ውስጥ የሚሰራውን ኤንዛይም ምን ያደርገዋል? ብሎክ ያደርገዋል፣ እንዳይሰራ ያደርገዋል። if that enzyme which is responsible for plant growth is blocked then there is no plant growth አይኖርም፣ አረሙ ይሞታል ማለት ነው። so this glyphosate resistant gene is inserted into the TI plasmid along with the antibiotic resistant gene አሁን በተፈጥሯቸው ግላይፎሴት ሬዚስታንት ጂን ያላቸው ፕላንቶች አሉ። there are some plants which are naturally resistant to this glyphosate አሁን ይሄንን ፕላንት ለምሳሌ አማራንተስ የሚባለውን ፕላንት እዛ ሶያቢን ማሳ ውስጥ ቢኖር እና ግላይፎሴት ጸረ አረም ብናደርግበት ምን ይሆናል? አይሞትም because it has a gene የሱን ግሮዝ ኤንዛይም ሬጉሌት የሚያደርገውን ኤንዛይም ይሄ ግላይፎሴት ምን ማድረግ አይችልም? ብሎክ ማድረግ አይችልም ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ አማራንተስ ዝም ብሎ ያድጋል ማለት ነው። እና ሰዎች ሲያጠኑት ይሄ አማራንተስ it has a gene which is resistant to glyphosate herbicide ማለት ነው። ለግላይፎሴት herbicide resistant የሆነ ጂን አለው። ስለዚህ ያንን ጂን ምን አደረጉ? ከዚህ ፕላንት አይሶሌት አደረጉ። the gene for glyphosate resistance ማለት ነው። resistant so ይሄንን ከዚህ አይሶሌት ካደረጉ በኋላ ምን አደረጉ? they insert it into the TI plasmid along with the antibiotic resistant gene ስለዚህ ቅድም ያልነው ባክቴሪያ ላግሮባክቴሪየም it has a plasmid አለው ብለናል። ይሄ ፕላስሚድ ምን አለው? ቲዩመር ኢንዲዩሲንግ ጂን አለው። ከዛ በኋላ ከዚህ ከናቹራል ሬዚስታንት የግላይፎሴት ሬዚስታንት ጂን ጨመርንበት እዚህ ውስጥ ግላይፎሴት ሬዚስታንት ጂን and we have an antibiotic gene አደረግንበት ማለት ነው። ኮንስትራክት አደረግንበት። ይሄ የራሱ የሆነ የሪኮምቢናንት ዲኤንኤ ቴክኖሎጂ ፕሮሲጀር አለው። ግን ጠቅለል አድርገን ስናወራ this plasmid contain the glyphosate resistant gene insert የተደረገበት ከዚህ and the antibiotic resistant gene አለው then the construct ይሄ ኮንስትራክት የተደረገው ሪኢንጂነር የተደረገው ፕላስሚድ ምን ሆነ? this construct is then reinserted into the agrobacterium tumifacant አሁን መጀመሪያ ምንድነው የተደረገው? ፕላስሚዱ ከባክቴሪያው ኤክስትራክት ተደርጎ ይወጣል። ከዛ በኋላ ይሄንን ከተሰራ በኋላ in the laboratory ውስጥ እንደዚህ አይነት ኮንስትራክት ከተሰራ በኋላ አግሮባክቴሪየም ውስጥ እንዲገባ ይደረጋል። then the plant cells are then exposed to the transgenic bacterium የምንለው ይሄ ባክቴሪያ ነው because it has a foreign gene የሱ ናቹራሊ የራሱ ያልነበረ ጂን ውስጥ ገብቷል ማለት ነው። አንደኛው the glyphosate resistant gene ነው። ሁለተኛው ደግሞ antibiotic resistant gene ተጨምሮበታል። አሁን ምንድነው አላማቸው ስንል ይሄ ግላይፎሴት ሬዚስታንት ጂን ለምንድነው የተፈለገው? እዛ ማሳ ውስጥ የሶያቢን ፕላንት ቢኖር እዚህ ጋር ደግሞ አረም ይኖራል። አረሙን ለማጥፋት ብለን የምንጠቀመው ግላይፎሴት ሄርቢሳይድ ይሄንን ሶያቢን ፕላንቱን እኛ የምንፈልገውን እንዳያጠፋብን ይሄ ሶያቢን ምን መሆን አለበት? ግላይፎሴት ሬዚስታንት ጂን ሊኖረው ይገባል። እሱ ምን ፈልገው the crop of interest is resistant to glyphosate herbicide ማለት the herbicide that we introduce into the field cannot damage the plant this crop ማለት ነው while it remove or attack the herbs
ሌሎችን አረሞችን ሲያጠፋ እሱን ግን እንዳያጠፋብን ነው ይሄንን ጂን ኢንሰርት ያደረግነው። ሌላ አንቲባዮቲክ ሬዚስታንት ጂን ለምን ተጨመረ ካልን አሁን እዚህ ጋር ይሄ ወደ ባክቴሪያ ፕላስሚዱን እናስገባለን። ከዛ ምንድነው የምናደርገው ፕላስሚድ ትናንሽ ፕላስሚዶች አሉ። ከዛ በኋላ ባክቴሪያ ሴል አለ። ከዛ ምንድነው የሚሆነው using different technique ይሄ ፕላስሚድ ወደ ባክቴሪያ ውስጥ መግባት አለባቸው። እነዚህ ፕላስሚድ ወደ ባክቴሪያ ውስጥ መግባት አለባቸው to produce this transgenic bacterium ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህን ባክቴሪያዎች እንደገና አዲስ ፕሌት ላይ አዲስ growing media ወይም ፔትሪ ዲሽ ላይ እናስቀምጣቸዋለን። ምን የያዘ አንቲባዮቲክ የያዘ ማለት ነው። አንቲባዮቲክ የያዘ ባክቴሪያ ማነው ፔትሪ ፕሌት አዘጋጅተን እነዚህን ወደዚህ ኢኖኩሌት በመናደርግበት ጊዜ እዚህ ላይ የሚያድጉት ባክቴሪያዎች ምን ያላቸው ናቸው? ይሄንን ፕላስሚድ ኢንትሮዲዩስ የተደረገላቸው ነው። ምክንያቱም ሁሉም ባክቴሪያ ሁሉንም ፕላስሚድ ወደ ውስጡ አያስገባም due to different reasons ማለት ነው። ወይ የምንጠቀምበት ፕሮሲጀር ኢፊሽንት ላይሆን ይችላል፣ ወይንም ደግሞ የባክቴሪያው ኢፊሽንሲ የተለየ ሊሆን ይችላል። በተለያዩ ምክንያቶች ያዘጋጀነው ኮንስትራክት ይሄ ኮንስትራክት ኦፍ the plasmid እዚህ ጋር ግላይፎሴት ሬዚስታንት ጂን አንቲባዮቲክ ያልነው ወደ ባክቴሪያ ውስጥ በቀጥታ ላይ ገባለን ይችላል። ስለዚህ የገባለንንና ወይንም ደግሞ ይሄን ፕላስሚድ ወደ ውስጥ ያስገቡ ባክቴሪያዎችና ይሄንን ፕላስሚድ ያልተቀበሉ ባክቴሪያዎችን የምንለየው በምንድነው? by growing them on a plate that contain antibiotic ያለው ለምሳሌ አምፒሲሊን ያለው ቢሆንና ይሄ አንቲባዮቲክ ሬዚስታንት ጂኑ ይሄንን አምፒሲሊን ሬዚስት የሚያደርግ ከሆነ ለምሳሌ ሌላ ባክቴሪያ እዚህ ጋር ይሄንን ፕላስሚድ ያልወሰዱ ባክቴሪያዎች ሊኖሩ ይችላሉና ይሄን እዚህ ጋር ያሉትን ባክቴሪያዎች በሙሉ አንቲባዮቲክ ያለበት ፕሌት ላይ ስናሳድጋቸው እነዚህ antibiotic resistant ጂኑን የያዙት በሙሉ ሲያድጉ because they have an antibiotic resistant gene አላቸው። ያንን አንቲባዮቲክ ሪዚስት የሚያደርጉበት ጂን አላቸው። ሌሎቹ ፕላስሚድ ያልተቀበሉት ግን ምንድነው የሚሆኑት? they simply die because of the presence of the antibiotic in the growing medium ማለት ነው። ማደጊያ ሚዲያ ላይ አንቲባዮቲክ ስላለ ፕላስሚድ የተቀበሉ ከፕላስሚዱ ጋር አብሮ የመጣ አንቲባዮቲክ ሬዚስታንት ጂን ስላለ እነሱ easily they can reproduce, multiply and survive in that media, but the one that do not take in the plasmid cannot survive እና ያንን ለመለየት ነው አንቲባዮቲክ ሬዚስታንት ጂን አብሮ ኮንስትራክት ውስጥ የሚገባው ማለት ነው። and the only plant cell that grow are those that have taken the plasmid and the other are killed by the antibiotic. So a gene for an enzyme that breaks down glyphosate can be introduced into the plant cell. This should lead to a reduced as a herbicide. Nazi plant cells that take in the plasmid can survive in this plate ቀደም እንዳልኳችሁ ሌሎቹ ግን ይሞታሉ ማለት ነው። እና this is actually the figure that is found in your textbook. A glyphosate resistant gene, antibiotic resistant gene should be inserted into the plasmid. This is a bacteria cell. ከዛ በኋላ ምንድነው የሚሆነው? ሊፍ እንቆርጥና ወይም ደግሞ ፕላንት ሴሉን ለማግኘት ማለት ነው ያንን plant cell እና ባክቴሪያውን እናገናኛለን that the exposed leaf to the bacteria carrying the antigen and the antibiotic resistant gene and allow the bacteria to deliver gene into the leaf cell. ስለዚህ ይሄ ባክቴሪያ ምን ውስጥ ይገባል ማለት ነው? the leaf cell ውስጥ ኢንፌክት ያደረገ ፕላስሚዱን ኢንሰርት ያደርጋል ማለት ነው። ከዛ በኋላ የሊፍ ሴሉ እዛው መልቲፕላይ ማድረግ ይጀምራል። ያደገ መጨረሻ ላይ ሹት እና ሩት ያወጣል።
then it can grow into a whole plant that contain a gene which is a glyphosate resistant gene. ስለዚህ ይሄ ፕላንት ምንም አይነት ግላይፎሴት exposed ቢሆን the glyphosate herbicide exposed ቢሆን ፕላንቱን አታክ ያደርገው ማለት ነው. Whereas it can kill all the herbicide around. So another important agricultural development is that of genetically modified plant protected against attack by the insect. እነዚህ genetically modified የሆኑ ፕላንቶችን ደግሞ መስራት ራሳቸው ምንድናቸው? They can protect themselves from insect attack ማለት ነው. ፕላንቱ genetically modified ነው. ራሱ ኢንሴክት ቶክሲን ፕሮዲዩስ ያደርጋል. ሶ ልክ ኢንሴክቱ ሲመጣና ፕላንቱ ላይ ሲያርፍ ያ ፕላንቱ ላይ ያለው ቶክሲን ምን ያደርገዋል? ኢንሴክቱን ራሱ ይገለዋል ማለት ነው. ይሄ ቴክኖሎጂ ሜይዝ ላይ፣ ኮተን ላይ፣ ቶባኮ ላይ ተሰርቷል ማለት ነው. ኦን ኮርን ቦረር ኤንድ ቦል ዌፍ ምንላቸው የተለያዩ የኢንሴክት that usually damage crops can be attacked by using these genetically modified plants and the pest resistant GM crops. And pest resist የሚያደርጉ genetically modified crops like cotton and maize have been genetically modified so that they are toxic to certain insects. ፕላንቱ ራሱ ምን ሆነ? ወደ ቶክሲን ፕሮዲዩስ ያደርጋል። ያን ግን በተፈጥሮ አይደለም ያገኘው። ያንን ቶክሲን ፕሮዲዩስ የማድረግ አቢሊቲ ያገኘው due to the input of a foreign gene through the process of genetic modification ማለት ነው. ሌላ ቶክሲን ፕሮዲዩስ የሚያደርግ ባክቴሪያ ካለ ያ ባክቴሪያ የትኛው ጂን ነው ቶክሲን ፕሮዲዩስ የሚያደርገው ብሎ ያቺን ጂን አይሶሌት ከተደረገ በኋላ ወደ ፕላንት ውስጥ ኢንሰርት ይደረጋል. and transgenic plant ሆነ ማለት ነው. it contain a foreign gene and this gene is responsible for the production of certain type of toxin and this toxin kill the pests or the insect pests ማለት ነው. and the most likely determinantal effect on the environment of growing an insect resistant crops. እንደዚህ አይነት ኢንሴክት ሪዚስት የሚያደርጉ ወይም ቶክሲን ፕሮዲዩስ የሚያደርጉ የፕላንት አይነቶች እነዚህ genetically modified crops ምንድነው ኢፌክታቸው አካባቢ ላይ environment ላይ የሚያመጡት ተብሎ ሲታሰብ there are three main points listed here. The first one is the evolution of resistance by the insect pest. evolution of resistance insect ላይ ብቻ ሳይሆን ማይክሮኦርጋኒዝምስ አሁን የተለያዩ የባክቴሪያ አይነቶች በየጊዜው ለአንድ ተመሳሳይ አይነት አንቲባዮቲክ ኤክስፖዝድ በሆኑ ቁጥር ምንድነው የሚሆኑት? ሚውቴሽን ያካሂዳሉ. they undergo some sort of genetic change, genetic sequence change ያደርጋሉ. genetically modified ከሆኑ ወይም ደግሞ through the process of mutation, change in genetic material, they change their characteristics ማለት ነው. ባህሪያቸው ይቀየራል. አዳዲስ ኤንዛይም ፕሮዲዩስ ማድረግ ይጀምራሉ. አዳዲስ ታይፕ ኦፍ ፕሮቲን፣ አዳዲስ ታይፕ ኦፍ ኤክስትራ structural component ፕሮዲዩስ ማድረግ ይጀምራሉ. so that they can resist the antibiotic አይደለ? አሁን የምናየው አንቲባዮቲኩን ለምዶታል ይባላል አይደል? አሁን በተለምዶ ምሳሌ አንድ ሰው አሞክሳሲሊን እየወሰደ ከነበረ ለ7 ቀን መውሰድ ሲገባው 3 ቀን ወስዶ ይተዋል። ከዛ እንደገና ያገረሽበታል። እንደገና ደግሞ 5 ቀን ወስዶ ይተዋል። እንዲህ አይነት ልምምድ ውስጥ ከገባ አንድ ሰው ከተወሰነ ጊዜ በኋላ አሞክሳሲሊን ቢወስድ መቼም መዳን አይችልም። ምክንያቱም the bacteria that are inside start to develop a mechanism to escape this antibiotic attack. ስለዚህ ምንድነው መሆን ያለበት? ሌላ effective የሆነ አንቲባዮቲክ ሊቀየርለት ይገባል ማለት ነው. in which this bacteria do not have a mechanism to escape the attack of the new antibiotic ማለት ነው. ስለዚህ ልክ እንደዛ እነዚህም ኢንሴክት ፔስት
ለጊዜው ያንን ፕላንት ላይ በሄዱ ቁጥር ሊሞቱ ይችላሉ። ግን through time, through maybe hundreds of years or የተወሰነ 20 40 50 ዓመት በኋላ we may have new species of insect that can resist this toxin. ስለዚህ ይሄ evolution of resistance የምንለው በተደጋጋሚ ለአንድ ነገር ከመጋለጣችን የተነሳ ምን ሊያደርግ እንችላለን? ሬዚስታንት ዴቨሎፕ ሊሆን ይችላልና ያ ፍርሃት አለ ማለት ነው። እነዚህ GM ፔስት ሬዚስታንት GM crops ምን ሊያመጡ ይችላሉ? They may produce a resistance by the insect pests and they may damage other species of insects. ለምሳሌ ይሄ ጄኔቲካሊ ሞዲፋይድ የሆነ ክሮፕስ ለምሳሌ ለሎከስት ቢሆን ሬዚስታንት ቶክሲን ፕሮዲዩስ የሚያደርገው ሎከስትን ለመግደል ቢሆን ዋና ታርጌታችን ሎከስት ቢሆን ይሄ አንበጣ የምንለው ቢሆን ሌሎች በጣም ቤኔፊሻል የሆኑ ለምሳሌ ሃኒቢ ሊሆን ይችላል። ሃኒቢ ምን ሊሆን ይችላል? ቪክቲም ሊሆን ይችላል ማለት ነው። so that we may lose the insects that have a great potential to human being. ብዙ ቤኔፊት ሊሰጡ የሚችሉ ሌሎችን ነን ታርጌት የሆኑ ኢንሴክትን ዳሜጅ ሊያደርግ ይችላል and transfer of the added gene to other species of plant. ይሄ እዚህ ውስጥ ኢንሰርት ያደረግነው አንድ ጂን እዚህ ፕላንት ውስጥ ኢንሰርት የተደረገው የሆነ ሴግመንት ኦፍ ጂን ምን ሊሆን ይችላል? during pollination or any other አንዱ ፕላንት ጋር በሚያደርገው ግንኙነት ምን ሊሆን ይችላል? ወደ ሌላ ፕላንት ደግሞ ይሄንን ጂን ትራንስፈር ሊደረግ ይችላል። እዛ ደግሞ ሲሄድ የሚፈጥረው ወይም ደግሞ የሚመጣውን ኮንሲኩዌንስ ደግሞ we cannot predict. አሁን እነዚህ ጄኔቲካሊ ሞዲፋይድ ክሮፕስ ኦር GMO የምንላቸው በአጠቃላይ ትልቁ ስጋታቸው ምንድነው? in the long run we will not know the effect or the consequences in the future. ስለዚህ ጂን ትራንስፈር ሊኖር ይችላል። ያንን ጂን ያስገባነው የቡና ፕላንት ላይ ከሆነ ከተወሰነ አመታት በኋላ ደግሞ ያንን ጂን የት ልናገኘው እንችላለን? ሌላ ፕላንት ላይ ልናገኝ፣ ሌሎች ዛፎች ላይ፣ ሌሎች ክሮፖች ላይ ልናገኘው እንችላለን። እዛ መሆን ሳይኖርበት ማለት ነው። በሌለበት ቦታ ላይ ትራንስፈር ሆኖ ወይም ደግሞ ሌላ አይነት ፊቸር ፈጥሮ ልናገኘው እንችላለን። እና these are the three major effects of using these pest resistant GM crops on the environment. ሌላው pest resistant crops ላይ ስናነሳ ማየት ያለብን ነገር ምንድነው? pest attack is one of the very common problems in the number of different crops all around the globe, and these crops may include fodder crops or other crops for the purpose of getting food. እነዚህ pest attack በጣም ሜጀር ፕሮብለም ነው። ጠቅላላ ዓለም ላይ ያለ ትልቅ ችግር ነው እና እነዚህ በዚህ በፔስት የሚጠቁ እጽዋት ወይም ፕላንትስ ለሰዎች ዳይሬክትሊ ምግብ የምንጠቀምባቸው ሊሆን ይችላል ወይም ደግሞ they can be used as a feed for animals. And one of the example of such crop is the BT cotton. BT cotton በጣም ፖፑላር የሆነ ስለ ባዮቴክኖሎጂ ሲወራ in the area of agriculture ሁሌ የሚነሳ አንዱ የባዮቴክኖሎጂ ውጤት ነው እና እናየዋለን ምን ማለት እንደሆነ። and the gene of the Bacillus transgenic or the BT inserted in the cotton crop in order for the development of certain protein in it. ይሄ pest attack by cotton ብዙ ጊዜ ገና ጥጡን ከማውጣቱ በፊት በምን ይጠቃል? በፔስት የተለያዩ አይነት ኢንሴክት ፔስት ይጠቃል። እንደምታዩት ገና እንደዚህ ጥጥ ሳይሆን በፊት ውስጡን በሙሉ ይቦረብሩት ይበሉትና we cannot find a cotton as a product at the end. ስለዚህ ሰዎች መፍትሄ ፈለጉ። ምንድነው አንዱ እዚህ ጋር ትልቅ መፍትሄ ሆኖ የመጣላቸው ባሲለስ ትራንጀንሲስ የሚባል የባክቴሪያ አይነት ነው። ይሄ ባክቴሪያ ምን ያደርጋል? it produce a toxin produce ያደርጋል which is actually a protein.
ፕሮቲን ነው ኮምፖነንቱ ፕሮቲን ነው እና ምንድነው የሚሆነው this protein which is the delta endotoxin ይባላል ይሄ ፕሮቲን ዴልታ ኢንዶቶክሲን እንለዋለን የቶክሲን it's very toxic to a number of different insects ይሄ ዴልታ ኢንዶቶክሲን የምንለው ለአብዛኛዎቹ ኢንሴክቶች ምንድነው መርዛማ ነው በቀላሉ ነው የሚገላቸው and with this aid of biotechnology the developed BT cotton lead to the less pest attack ultimately leading to the significant more production ስለዚህ ይሄ Bacillus transgensis የምንለው ባክቴሪያ ቶክሲን ፕሮዲዩስ ያደርጋል ያቺ እዚህ ባክቴሪያ ውስጥ የምትገኘው specific gene which is responsible for the production of this protein which is the delta toxin የምንለው ያንን ፕሮዲዩስ ለማድረግ የምታስፈልገዋን ያቺን ጂን ከባክቴሪያ ዲኤንኤ ውስጥ ቆርጦ ምን ውስጥ ያስገባሉ ኮተን ፕላንት ውስጥ ትራንስፈር ያደርጋሉ and the resulting cotton is called the BT cotton ይባላል ኮተን ብቻውን አይደለም the cotton ብቻውን አይደለም ፕላንቱ ምን ተጨምሮበታል it is a transgenic plant in which a foreign gene which is derived from this bacteria bacillus ከባሲለስ የተወሰደ ጂን ኢንሰርት የተደረገበት ጂን የያዘ ነው ማለት ነው ስለዚህ ይሄ ኮተን ምን ሆኗል ማለት ነው ባህሪው ተቀይሯል ማለት ነው ባህሪው የተቀየረው በምን ምክንያት ነው ከዚህ ከባሲለስ በመጣ ጂን ምክንያት ምን ሆነ በዛ ምክንያት it produce a protein ከዚህ በፊት እሱ ኮተኑ ማያመርተውን ፕሮቲን ማምረት ጀመረ ያ ፕሮቲን ደግሞ ምንድነው ቶክሲን ነው ለማን ነው መርዛማነቱ ለብዙ የኢንሴክት አይነቶች ናቹራሊ ኮተንን አታክ የሚያረጉትን ጨምሮ ለተለያዩ ኢንሴክቶች ቶክሲን የሆነ ፕሮቲን ፕሮዲዩስ ማድረግ ጀመረ ስለዚህ ፔስቱ ሲመጣ ኮተኑ ላይ ሲያርፍ ምንድነው የሚያገኘው ቶክሲን ነው ስለዚህ ወዲያው ይሞታል ማለት ነው ስለዚህ ይሄ ቢቲ ኮተን ያለምንም ችግር ያለምንም ፔስት አታክ ኮተን ፕሮዲዩስ ያደርጋል ማለት ነው በዛ ምክንያት ምርቱም ጨምሯል ማለት ነው so the other one is the transgenic animals የምንላቸው ልክ እንደዚህ እንደ transgenic plant foreign gene introduce የተደረገላቸው ወይም ደግሞ foreign gene ወደ ውስጣቸው ያስገቡ animals አሉ so although several recombinant proteins used in medicine are successfully produced in bacteria some proteins require eukaryotic animal host for proper processing ስለዚህ ያው ከዚህ በፊት እንዳየነው ለምሳሌ እንደ ኢንሱሊን አይነት human growth hormone አይነት የተለያዩ እነዚህ ሜዲካሊ ኢምፖርታንት የሆኑ የፕሮቲን አይነቶችን ከዚህ በፊት በባክቴሪያ እያመረትን በመድኃኒት መልክ እየተቀየረ ለሰዎች ሲሰጥ ነበር አንዳንድ የፕሮቲን አይነቶች ግን ያው ባክቴሪያ ፕሮካሪዮቲክ ሴል ነው the protein synthesis process is different from that of eukaryotic cell ፕሮቲን የሚያመርትበት ሂደት ከዩካሪዮቲክ ሴል የተለየ ነው ስለዚህ አንዳንድ ፕሮቲን ምን ይፈልጋሉ ዩካሪዮቲክ ሴል ይፈልጋሉ በዩካሪዮቲክ ሴል ፕሮቲን ማምረት ስርዓት ውስጥ ማለፍ አለባቸው ማለት ነው ስለዚህ ዩካሪዮቲክ animal host for proper processing ያ የሚፈልገው ፕሮቲን በትክክል ፕሮሰስ ተደርጎ ምን ፈልገውን አይነት ፕሮቲን ፕሮዲዩስ እንዲደረግልን ዩካሪዮቲክ ሴል ውስጥ ኢንሰርት መደረግ አለበት ማለት ነው ያ ፓርቲኩላር ጂን which is responsible for that particular protein for this reason the desired genes are cloned and expressed in animals such as sheep goat chicken mice and so on በዛ ምክንያት ምን ፈልገውን ፕሮቲን ባክቴሪያ ውስጥ ጨምረን ሳይሆን ባክቴሪያው እንዲያመርትልን ምን ፈልገው ዩካሪዮቲክ ሴል ውስጥ አስገብተን ማምረት አለብንና ለዛ ፐርፐዝ የሚጠቅሙ ለምሳሌ ሺፕ ውስጥ ሺፕ ትራንስጀኒክ አኒማል ወይም ደግሞ the desired gene inserted into the sheep
These proteins are produced by goat, chicken, mice, and so on. And animals that have been modified to express a recombinant DNA are called transgenic animals እንላቸዋለን። Animals ከሆኑ we say a transgenic animals. That means they take in a foreign gene ማለት ነው. In transgenic plant, if the organism that take in the foreign gene is a plant. So several human proteins are expressed in milk of transgenic sheep and goats, and some are expressed in eggs of chicken. ለምሳሌ human alpha antitrypsin, the human growth hormone, is produced in goat milk, and the human protein sin is produced in the pig, and the human lactoferrin protein is produced by the cow. So these are the different types of transgenic animals that produce this respective protein type, and mice have been used extensively for expressing and studying the effect of recombinant gene and mutation. እነዚህ አይጦች ብዙ ጊዜ ያው ጥናት የሚደረግባቸው ናቸው። the effect of recombinant gene ወደ ሰዎች ከመሄዳችን ወደ higher animals ከመሄዳችን በፊት ይሄ gene transfer ወይም ደግሞ this gene modification ምን አይነት ኢፌክት አለው የሚለውን mutation ወይም ደግሞ change in the genetic material ካራክተራቸው እንዴት ነው የሚቀይረው የሚለውን ለማየት ብዙ ጊዜ mice as lab animals ለዚህ purpose እንጠቀምባቸዋለን። When we come to the transgenic plant, manipulating the DNA of a plant or creating this GMO has helped to create a desirable traits such as disease and drought resistance. እነዚህ GMO ምንላቸው genetically modified የሆኑ plant ምን አይነት ጥቅም ኖሯቸው ነው በዚህ ፕሮሰስ ውስጥ እንዲያልፉ የሆነው ከተባለ የመጀመሪያው disease and drought resistance እንደኛ በሽታን እንዲቋቋሙ ድርቅን እንዲቋቋሙ ሲባል transgenic plant ፕሮዲዩስ ይደረጋሉ። herbicide and pesticide resistance ቀደም እንዳየነው አይነት ምሳሌ ይሄ ጸረ አረምና ጸረ ኢንሴክት ተባይ ለማጥፋት ያንን መቋቋም የሚችሉ እንዲሆኑ ተደርገው ይሰራሉ። better nutrition የተሻለ ኒውትሪሽናል ኮንተንት እንዲኖራቸው ለምሳሌ the golden rice ብናይ ይሄ ነጩ ሩዝና ደግሞ ወደ ቢጫ የሚሄድ ጎልደን ራይስ የምንለው አለና ይሄ ነጩ ራይስ የሚመገቡ ሰዎች ብዙ ጊዜ የቫይታሚን ኤ እጥረት ሰውነታቸው ውስጥ ተከስቶ ተገኘና ለምንድን ነው ሲባል ይሄ ራይስ which is the staple food for so many people in the world, it lack this vitamin A. so ያንን እንዴት አድርገን ሪፕሌስ እናርግ ሲባል ያ ራይስ genetically modified ሆኖ ይሄ ካሮቲን የሚባል ቤታ ካሮቲን ይመስለኛል ያንን እንዲይዝ ተደርጎ ሞዲፋይ ተደርጓል። ያ ቤታ ካሮቲን is a precursor for the synthesis of this vitamin. ለዚህ የተፈለገው ቫይታሚን እንዲሰራ ግብአት የሚሆን አንድ ሳብስታንስ ነውና ስለዚህ ይሄ ኒውትሪሽናል ኮንተንቱን ወይም ደግሞ ቫልዩን ለማሻሻል ሲባል ይሄ ጂን ማኒፑሌሽን ሊካሄድ ይችላል። producing pharmaceuticals የተለያዩ የመድኃኒትነት ባህሪ ያላቸው plants ያን ነገር በተሻለ ሁኔታ እንዲያመርቱት ሲባል genetically modified ሊሆኑ ይችላሉ። better shelf life ተመርተው ብዙ ጊዜ የመቆየት ሂደታቸውን ደግሞ ለመጨመር ሲባል genetically modified ይሆናሉ። And plants have received a recombinant DNA from other species called transgenic plant እንላቸዋለን። እነዚህ foreign gene introduced የተደረጉ or foreign gene receive ያደረጉ recombinant DNA ያላቸው የፕላንት አይነቶች transgenic plants እንላቸዋለን። Transgenic plants are closely monitored by government agencies to ensure that they are fit for human consumption and do not endanger other plant animals. እነዚህ transgenic
ፕላንት ስንጠቀም በጣም በጥንቃቄ መሆን አለበት። they should be closely monitored by government agencies እና ብዙ ጊዜ ኢትዮጵያንም ጨምሮ አብዛኞቹ አፍሪካ ውስጥ ያሉ ሀገራት እነዚህን ትራንስጀኒክ ፕላንት ለመቀበል ሪዚስት እያደረጉ ነው። ምክንያቱ ደግሞ ምንድነው? ይሄ ክሎዝ ሞኒተሪንግ ይጠይቃል። በጣም በቅርበት ሆነን ልናያቸው ይገባል። ምክንያቱም ቅድም እንዳልነው ይሄ ጂን ትራንስፈር ሊኖር ይችላል፣ ወደ ሌሎች ፕላንት ሊሄድ ይችላል፣ ወደ ሌሎች እንስሳት ሊሄድ ይችላል እና ኮንሲኩዌንሱን ኮንትሮል ማድረግ ስለማይቻል በጥንቃቄ መያዝ አለብን from the very beginning ማለት ነውና በመንግስት ደረጃ በትላልቅ ድርጅቶች ሞኒተር የሚደረግ ፕሮሰስ ነው ማለት ነው። ፕሮዳክቱም ልክ እንደዛው there should be a quality control concerned body to check whether these GMO foods are fit for human consumption and they do not endanger other plants and animals. ሌሎች animals and plants ላይ ችግር የማያመጡ መሆናቸው በደንብ መታየት አለበት ማለት ነው። and the other one is because of foreign gene can spread to other species in the environment, extensive testing is required to ensure ecological stability. ያው ቀደም የተባለው ነገር ነው። እነዚህ ፎሪን ጂንስ ሳናቀው ስፕሪድ ሊያረጉ ይችላሉ ወደ ሌላ ስፒሺስ፣ ወደ ሌላ ኢንቫይሮንመንት ሊሄዱ ይችላሉ። ስለዚህ it requires to ensure ecological stability ከኛ ኮንትሮል ውጪ ስፕሪድ ማድረግ የለባቸው። ይሄ ጂኑን እንቅስቃሴ በሙሉ ኮንትሮል መደረግ አለበት። ኳራንቲን ተሰርቶ ከሌሎች እጽዋት ጋር ከሌሎች እንስሳት ጋር በማይገናኝ መልኩ ነው መብቀል፣ መሰብሰብ እና ሌሎች ፕሮሰሶች ፖስት ሃርቨስት ፕሮሰሲንግ መካሄድ ያለበት። ሌላው ክሎኒንግ ነው። ክሎኒንግ it is a method of producing identical copies of genes. It is a method of producing identical copies of genes, cells or organism. It may be producing an exact copy of a given gene and gene ይሰጠንና እሱን ማባዛት ወይም ደግሞ አንድ ሴል ይሰጠንና እሱን ኤግዛክት ኮፒውን ዲፕሊኬት ማድረግ ማልቲፕላይ ማድረግ ነው። ወይም ደግሞ አንድ ኦርጋኒዝም ይሰጠንና እሱን the whole organism identical የሆኑ ሌሎች ኦፍስፕሪንጎች ፕሮዲዩስ ማድረግ ነው። and the product of the cloning process is called a clone. ክሎን እንለዋለን። የሚፈጠር አዲስ የተባዛውን ነገር ምን እንለዋለን? it is a clone. and a clone is a group of genetically identical organisms or cells produced either by asexual reproduction or artificially by cloning technique. ስለዚህ ክሎን የሚፈጠረው ለምሳሌ ባክቴሪያ ውስጥ አንድ ባክቴሪያ ሴል ካለ ይሄ ዲቫይድ ያደርጋል። we can have two daughter cells. it is asexual reproduction ነው፣ ዲቫይድ ነው የሚያደርገው። አይደንቲካል ዶተር ሴልስ ነው የሚሰሩት። ለዛ ነው ይሄም ክሎን ኦፍ this one ይሄም። ስለዚህ እነዚህ ሶስቱ አይደንቲካል ናቸው ማለት ነው። these daughter cells are genetically identical to the mother cell. ይሄም እንደገና ዲቫይድ ያደርጋል። again these are similar or the exact copy of the first one. clone እንላቸዋለን። this is by using asexual reproduction ነው or artificially ደግሞ cloning ቴክኒክን በመጠቀም አንድ አይነት ተመሳሳይ ነገሮችን መስራት እንችላለን ማለት ነው። the main advantage of this technique is that they can make a large number of plant or animal which are exact copies of the parent with the desirable characteristics. ለምሳሌ አንድ ፕላንት ቢኖረን that can give a good product, ጥሩ ፕሮዳክት ይሰጠናል። drought resistant ነው፣ ጥሩ ሼልፍ ላይፍ አለው። ሶ ምንፈልገውን ኳሊቲ የያዘ አንድ ፕላንት ቢኖረን ያንን ፕላንት ምንድነው የምናደርገው? እንዲበዛልን ነው የምንፈልገውና ከሱ ጋር ተመሳሳይ የሆነ the exact copy of the original organism should be produced in the process of cloning. ለምን?
ያንን ዲዛይረብል ካራክተሪስቲክስ ስለምንፈልገው ማለት ነው። ሶ the next topic is the biological warfare. Biological warfare, also known as germ warfare ይባላል። It is the use of biological toxins or infectious agents such as bacteria, virus, fungus with the intent to kill or to injure human, animals or plants as an act of war. እና እነዚህ ኤጀንቶችን ምን እንላቸዋለን? ባዮሎጂካል ዌፐንስ እንላቸዋለን። ባዮሎጂካል የጦር መሳሪያ ማለት ነው። እና ይሄ ባዮሎጂካል ዋርፌር ወይም ደግሞ በሌላ ስሙ ጀርም ዋርፌር የምንለው ይሄ ባዮሎጂካል የሆኑ ቶክሲኖችን ወይም ደግሞ ይሄ ባክቴሪያ ወይ ፈንገስ የሚያመርታቸው ቶክሲኖች አሉ። እነሱን መጠቀም ወይንም ደግሞ the bacteria or the fungus itself can be used as an infectious agent. ኢንፌክት እንዲያደርግ ሰዎችን ኢንፌክት እንዲያደርግ ፖይዝን እንዲያደርግ እንዲገል እንጠቀም ከሆነ ይሄ ባዮሎጂካል ዋርፌር እንለዋለን ወይም ደግሞ ዩዚንግ a biological weapon። ሰዎች ብዙ ጊዜ ያው ፊዚካል ዌፐን ይጠቀማሉ። ጥይቶች፣ ሚሳኤሎች፣ ሌሎች ቦምቦች ምናምን ይጠቀማሉ። ከዛ በኋላ ደግሞ ኬሚካል ደግሞ መጠቀም አለ በጦርነት ውስጥ። ከዛ ደግሞ የመጣው ምንድነው? ይሄ ባዮሎጂካል ዋርፌር የምንለው ለምሳሌ አንድ አካባቢ ላይ ሰዎች ሰፍረው ከሆነ ወይም ደግሞ ወታደሮች ሊሆኑ ይችላሉ እነሱ የሚጠቀሙበትን ውሃ ፖይዝን ማድረግ መመረዝ ወይም ደግሞ ባክቴሪያ እንዲገባ ማድረግ ወይም ደግሞ ሰዎች በሆነ በኢንፌክሽየስ ኤጀንት እንደ ወረርሽኝ እንዲገባና እንዲሞቱ በሚደረግበት ኤኒ act of this type can be considered as a biological warfare. The act of bioterrorism can range from a simple prank or hoax to the actual use of these biological weapons. ይሄ the act of bioterrorism የምንለው ይሄንን biological weapon ተጠቅሞ ሰዎችን ማስፈራራት ወይም ደግሞ እንደ ቀልድ መጠቀምም ወይም ማስወራትም ወይም ደግሞ the actual ደግሞ ቶክሲኑንና biological ኤጀንቱን ሰዎችን ላይ ጥቃት እንዲያደርስ መጠቀም ይሄ በሙሉ the act of bioterrorism እንለዋለን። These biological agents may be used for the isolated assassination or to cause deaths of thousands. እነዚህ ባዮሎጂካል ኤጀንት አንድ ግለሰብ ለመግደል ልንጠቀምበት እንችላለን ወይንም ደግሞ በጣም በብዙ ሺህ የሚቆጠሩ ሰዎችን ለማጥፋት ልንጠቀምበት እንችላለን ማለት ነው። A number of nations have or are seeking to acquire biological warfare agents. የተለያዩ ብዙ ሀገራት ምን ያደርጋሉ? እነዚህ ባዮሎጂካል ዋርፌር ኤጀንቶች እንዲኖሯቸው ይፈልጋሉ። በዚህ ዙሪያ ጥናት የሚያደርጉ፣ ክትትል የሚያደርጉ፣ ጥንቃቄ የሚያደርጉ፣ ህጎችን የሚያወጡ አካላት እንዲኖሯቸው ይፈልጋሉ። የተወሰኑት ደግሞ ኦልሬዲ አላቸው። If the environment is contaminated, a long-term threat to the population could be created. አንዳንድ ጊዜ ለምሳሌ ፓቶጂን ፕላንት ፓቶጂን ከሆነ አንድ አካባቢ ላይ ሰብሎች እንዲጠፉ ተብሎ ይሄ ፕላንት ፓቶጂን ተረጭቶ ከሆነ ወይም ደግሞ ያዛ አካባቢ ላይ ፕላንት ፓቶጂን እንዲሰራጭ ተደርጎ ከሆነ ያ ኢፌክት በአንድ ጊዜ ልናጠፋው አንችልም። It may take 5 or 10 years or 20 years ሊሄድ ይችላል ማለት ነው። ለረጅም ጊዜ ዳሜጁ ሊቆይ ይችላል ማለት ነው። በአንድ ጊዜ ብቻ ሀፕን አድርጎ የተወሰነ ፕላንት ገሎ የሚሄድ ሳይሆን እዛ አካባቢ ላይ የተሰራጨ ከአንድ ፕላንት ወደ ሌላ ፕላንት እየተሰራጨ በጣም ሰፊን አካባቢ ሊያካልልና ጉዳት ሊያደርስ ይችላል ማለት ነው። ስለዚህ biological warfare it is the application of biology in the wrong way ማለት ነው። የባዮሎጂ ዕውቀትን ሰዎችን በሚጎዳ መልኩ ስንጠቀመው እንደዚህ biological warfare እንለዋለን ማለት ነው። or using biological weapon እነዚህ biological weapon the organism itself ሊሆን ይችላል ወይንም ደግሞ the toxin that is produced by the microbes። ስለዚህ ይሄንን እዚህ ላይ ጨርሰናል ማለት ነው። የ12ኛ ክፍል የመጀመሪያው ዩኒት 4 ክፍሎች ነበሩት። ስለዚህ 4 ክፍሎች ላይ በተለያየ መልኩ የባዮሎጂ አፕሊኬሽን እንዴት ነው በዕለት ተዕለት ህይወታችን
የምናገኘው የሚለውን ነገር በጣም ዝርዝርና ሰፊ በሆነ ነገር ተቀምጧል። ይህንን አይተናል። ስለዚህ በሚቀጥለው ደግሞ በሁለተኛው ቻፕተር እንገናኛለን። እስከዛ ድረስ መልካም ቆይታ ይሁንላችሁ። አብራችሁኝ ስለነበራችሁ በጣም አመሰግናለሁ።